Turanezerejwe no kuza kwifatanya namwe kuri uyu munsi mukuru udasanzwe wa yubile y'iyi seminare nkuru ya Burasira. No mu buzima bw'umuntu, aratangura imyaka ya mbere yo kuregwa, akagira imyaka yo gukora ibimuteza imbere mu buzima bwiwe, ariko iyo amaze gushika ku myaka 50 aratangura kwirimbura ngo arabe ivyamwa yamye, araraba umwimbu, kuko haba hageze gutangura kurya umwimbu. Iyo asanze imyaka 50 yaheze ataca araronka, akenshi aja mu mwiheburo, kuko akwije imyaka 60 hoho ntaco aba agishobora gukora kindi gishasha. Nico gituma iyo ukwije imyaka 75 urashimira Imana ihakugejeje, ukongera ugaca urimbura ingene ugiye kuba mu mwimbu wimbuye muri iyo myaka yose. Iyo usaza ataco wimbuye, urihebura, mbere utangura kubona ko ukwiye gushengera ibukama. Mu buzima bw'ishirahamwe, ishirahamwe ntiripfa. Abari muri ryo bararengana, mugaryo rikagumaho, kuko abandi baguma bavyuka. Uyu munsi rero, yubile y'iyi seminari ni igihe naco nyene co kwirimbura kugira ngo turabe ivyamwa seminari nkuru y'Iburasira yamye. Rero ndazi neza ko iyi seminari nkuru ya Burasira yaraciye mu bihe bigoye n'ibihe vyoroshe. Uno munsi duhiriwe ko ikwije imyaka iri mu bihe by'umunezero. Twoca turema rero, kuko n'ijambo ry'Imana riratubwira ko hariho igihe c'amagorwa n'igihe c'amahirwe, hariho igihe c'umunezero n'igihe c'amaganya, hari igihe co gutwenga n'igihe co kurira. None rero duhimbaze Imana yacu, kuko uyu munsi ushitse turi mu gihe c'umunezero, mu gihe tutari mu maganya. Ibihe iyi seminari yaciyemwo, turazi yuko nayo nyene ivyashikiye igihugu vyayishikiye, ndetse hariho n'abayizemwo nabo vyahitanye, canke n'abayizemwo nabo babigizemwo uruhara. Uno munsi n'igihe rero co gusabana ikigongwe, tugaca turaba imbere, kuko inyuma niho tuzingamika. Mwebwe abihebeye Imana, hariho igikorwa gikomeye mujejwe cyo kukabura wa mutima w'Imana uri muri twebwe. Mutawukabuye ngo tumenye ico turi, uwo mutima Imana yoca yigira, kuko iyo umuntu agenzwa n'ibicumuro gusa, agenzwa no gukora inabi, umutima w'Imana ntushobora kumugumamwo, urigira agasigara ikibiribiri gusa. Ni babandi tuvuga ngo yapfuye agenda. None rero mwebwe mujejwe gukabura imitima yacu, mutwigishe twese tumenye ico twaremewe, tumenye ico Imana idushakako. Naco narabonye nta kindi, nuko twoshishikara irema ryamaho, nk'uko igitabo ca mwene Siraki kibivuga. Tudashoboye guhindura iyi si, tubandanye irema ryamaho, naho nyene ntaco Imana izoba yaraturemeye. Mwene iki gihe nico umuntu aca araba ati: "Mbega kuva ndemwa ni igiki ndakora gituma gihindura iyi si?" Asaza ataca arakora, agaca avuga: "Mpindure ejo." Nico gituma ngaha tuhazeye vyinshi, tuhazeye ababitahuye neza, bakamenya umutima w'umuntu. None rero turipfuza yuko nihaba hariho aho twashaye muri kahise, ubu uwahaciye wese yoca yikebuka, uwo buca hasohora nawe akaba aje kutugirira akamaro mu gihugu. Turifuza yuko ahari amaparuwasi hose twobona abantu bahari ari abantu bari ku rutonde, ari abantu bari ku bikorwa, ari abantu bariko barahindura ubu Burundi. Uburundi bwaramaze kugira imbono kazoza y'igihugu, aho dushaka ko mu 2060 Uburundi kizoba ari igihugu giteye imbere, kandi ivyangombwa vyose bikenewe Imana yarabiduhaye, hasigaye ko tubihingura, tubihindure bibe vyiza. None rero aho bukera turakabakaba imyaka 100 iyi seminare ibayeho. Uko turi ngaha, ndifuza ko tuzoba tuhari twese. Mu myaka 25 iza sikure, ni hirya y'ejo. Rero aho bukera ko twihaye ikiringo tuvuga ngo mu 2060, reka ahubwo tuve ngaha tuvuze tuti bijya dushaka mu 2060, tuze duhimbaze yubile y'imyaka 100, twese turi ngaha tugira umunsi mukuru, tuti twari twabivuze ko tuzoba turi mu gihugu giteye imbere. Ngaha turi tuze tubone hadasuku, tuze tubone hose hasa neza. Ndetse ngaha nkengurukire abarezi bo ngaha, kuko batanga akarorero kenshi. Ngaha murigisha ivy'umutima, mukigisha n'ibijanye n'ubuzima, mugatanga n'akarorero. Aha naje mpora kuhigira. Aha hari ubworozi, niho tuza kwigira ingene borora kijambere. Hari uburimyi bwa kijambere, niho tuvyigira. Hari amahinguriro ahingura ivyarimwe. Turifuza rero ko umusaseredoti wese azoyaciye ngaha, paruwasi azoshikako, azoshika ahagira nk'iburasira, kuko niho hari akarorero, hari vyose. Ntawovuga ngo ntaco yahigiye, kuko mwebwe mwiga mubibona. Aho bukera rero mukaja mu maparuwasi atandukanye, genda mubishikaneho, abenegihugu bace babigirako, tuze dusange igihugu cacu carateye imbere. None rero reka ndangize subira kubipfuriza umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wa twese, umunsi mukuru ndetse w'igihugu cose, kuko iyi seminare yaramuriye Uburundi bwose, haba mu bijanye na politike, harimwo abarimwo bayiciyemwo, haba mu bijanye n'imitima, aha ni benshi bahaciye. Imana ibahezagire mwese. Rero murakoze.